Di eksperiencia aki na Kòrsou, mirando ku tambe ta di eksperiencia aki na Kòrsou di negoshi i ta un hende ku tin negoshi i p'esei mes nos kere yam'é dilanti señor Jack Barut. Tras 50 aña sirbi rond Kòrsou. Sirbi. Existi ku no tin mas, manera Kaluf Trading, Kennedy, señor Ayubi, Casa Ziyad, Casa Rafael. I asina nos no ta bai menshoná esun ku ta eksistente, ta bira propaganda, esun ku ta eksistente, ta bira propaganda en pagá. Nos ta papia esun a sirbi bai, lokual nos ke gradisí e generashon aya, ami ta un di nan bai, lokual nos ke gradisí e generashon aya, ami ta un di nan, m'a traha na Casa Nena 30 aña. Mi ku muebles na bai den negoshi auto, pero mi ta orguyoso di semper mi ta bisa señor Halabi mi ta sinti meskos ku mi yo. E tin animo, e ta traha duro, e tin idea, anto mi ta apoy'é semper. I mi ta orguyoso di e mueblerianan ku a keda eksistí, e generashon nobo ku a tuma e batuta, anto el a sigui krese i duna mas servisio i mihó servisio. Awor ku bosnan bes ta mira aki, nan a bin ku Ashley aki, ke men antes nos ta ta bai Merka kumpra muebles di Ashley pa nos bende den nos showroomnan. Awor ki Ashley mes t'ei, nos ke gradisí Ashley si e tin presente. Welcome. Is there any people from Ashley? Thank you. Okay, thank you. Welcome in Curaçao. I am very happy. I see Ashley in Aruba, Oslo, and St. Martin. I know all the owner of your partner. We are happy to join one of the best family of me in Curaçao. Curaçao, very good island, and I hope you will feel the difference in Curaçao because Arabic people is famous make furniture business. Then you can make sure you will make very, very good business with Mr. Halabi in the island of Curaçao. Asina ta, nos ta gradisí e generashon nobo ku a trese un diferensia den e servisio, e produkto, anto e sistema di hasi negoshi. E historia ke men kon bin a rabia drenta den muebles. Mi tata ta konta, mi ruman, mi ruman ta konta mi.